Marogoba engiya omwanchi omorigereria bw'egeteseni kia Ndizi TV, chingaki chingiya tokumerana ase emesa y'amang'ana amayia chinsa nikomi chia bono mogoroba, ekero bono tokumerana iga nkomanyie ase enchera y'obweng'e. Korende korakomanyia oyokorigia gose oyokonya okorigia ekerogo ki'oborai bw'ense goetera ase ekiama kia Agano Party, David Wahiga Mwaure onyarire koba kagwancherana okobugwa Nonya okobara kw'amachibu y'ekerogo ekenene ki'oborai bw'ense ataraika omoerio, abwo aase asabire ekiombe ki'obochori ne chimbebe IEBC kwangoyia okobara na koraria omobui, erio Kenya banyare konyora omorai bw'ense o gatano ase ense ya Kenya. Boigo inyora abobisa korwa ase ekiombe ki'obochori ne chimbebe IEBC Nigo tochia koyanyora ase enchera y'obweng'e kegima. Ase barimo gotobwate gwe nekero obwate chingaki nabo ogo tweet at Ndizi TV News. Nkoirana ande ase egeka eke kere bosio egere nkomanyie ayio amo nayande amange. Inche nigo nkorokwa Sara Nyarangi Ontita, ekero ngokoretera amang'ana amaya ase enchera y'obweng'e. Omokonyi bw'omorai bw'ense Doctor William Ruto emogaso rero nanyare koba kakoumerana nababwatani baye amo nababwatani korwa ase eamate yaye ase enka yaye ime y'omochie o Karen ime ya Nairobi ase banyare koba bagokora amasabo Na koboria Abakenya kogenderera koba abatoereru, chingaki ekiombe ki'obochori ne chimbebe IEBC kegendererete kobara erio konyora amachibu y'omorai o gatano ase ense ya Kenya. Ruto boigo namenta goteba buna barabwo buna Abakenya mbakorete ensemo yabo chitariki kianda omotienyi o gatano na gatato omwaka oyo, abwo ase atebire buna Nyasae bweka bono otigaire erio komochora Omoraai orache gokorera Abakenya emeremo ase emiaka etano ere bosio. Lakini uamuzi inatoka kwa Mungu. So much as we all went to vote, the decision, the final decision is God's. So um, I want to thank all Kenyans who um, came forward to vote on the 9th of August so that we can choose the leaders of our nation for the next five years. And I also want to celebrate all the leaders elected in all the parties. Uh, because as I said, we vote, but God chooses. And every leader who has been chosen uh, in that election, there is a purpose for which God has allowed all the leaders who have chosen, who have been, who have been voted for and God has chosen. God has a purpose for our country. Um, I want to request and ask all of us as uh, the people of Kenya to be patient uh, with the processes that are going on um, at the moment and to pray for the rest of uh, IBC so that they can um, complete this exercise in uh, the manner in which we have voted. We've had a peaceful uh, uh, election moment. We've voted peacefully. We have gone through this process peacefully. And it's my prayer that we end this process peacefully. Because uh, Biblia inasema mwisho wa jambo ni bora kuliko mwanzo. So tunaomba Mungu iwe hivyo kwamba mwisho wa hili jambo tulilonalo litakuwa bora kuliko vile tulivyoanza. Inyora bono amasabo ayio nigo aikeranwa amo nomorugi oye Ruto, Rachel Ruto, amo nomokonyi oye ase okorigia ekerogo ki'oborai bw'ense Rigathi Gachagua, na omong'ina oye Rigathi, omosubati Dorcas Gachagua, gati y'abarai bande. Gotigana noroboti orwo ase enchera y'obweng'e omwanche omorigereria. Omo Archbishop bwe Diocese ya Nyeri Anthony Muheria nigo bono esokirie na koboria abakenya boigo nabaraai koenekia obotoereru chingaki echi iga okobara gwe chikura kogendererete ime y'omochie o Nairobi. Koreng'ana na Muheri nigo atebire buna obotoereru bogendererete koenekigwa nekiorokererio buna amasikani naro ororo gati y'abakenya na kobaboria kogenderera koba abaremereria amo nabatoereru Goika omorai o gatano bw'ense ya Kenya onyarire koba gakorarigwa amo nomonyakerogo bw'ekiombe ki'obochori ne chimbebe IEBC Wafula Chebukati. And we also citizens, all of us are going through due to the tiredness, the long waits, the unwelcome remarks at times that we have experienced. However, this Sunday morning, we are calling for patience and civility. Kenyans, Kenyans, please, please, let us exercise utmost patience. Let us pray for this gift of patience that we need. This is our moment to show the world our resilience, self-control, and our civility. And all this depends on us, on me, on you as a citizen, but particularly it behoves on the front runners in this presidential election to show great restraint and civility, great patience, and especially statesmanship. They have shown so far that they are worth, but now we want to see their worth as they await and receive the results. The final call, we all know, will come from the IEBC. It is only they who will announce the results, and any contestation or grievances must be addressed civilly through avenues of justice. Chingaki echio bono Muheria nigo boigo akureire Abakenya tibabaisa kong'ainwa gotumeka emitandao gose social media abwo ase ababwatani bande bakobeka amachibu atari ay'ekeene ay'oborai bw'ense. Abwo ase atebire abanto boka bare nobosibore bw'ekatiba kobeka na koraria amachibu y'obochori obonene Nekiombe ki'obochori ne chimbebe IEBC. Ase boigo atebire ng'a ekiombe ekio nkegendererete gokora egasi yabo bene, abwo ase agetebire ng'a mbuya mono kogenderera gokora emeremo yabo buya, abwo ase nonya nabo ababoririe kwangoyia amachibu y'ekerogo ekenene ki'oborai bw'ense. Of fake news. At this critical time we must guard against falling victim of all manner of fake news, especially on social media. There are people bent to cause unnecessary panic and confusion. We ask you to treat any suspicious or alarming text, image or video you receive on your social media with great caution, especially those claiming to have results. Cross-check messages you doubt with mainstream media and await the IEBC results, verified results. Let us join hands in preventing any form of incitement, even through social media. 2. IEBC pace up the tiling. The palpable anxiety building due to the long time it has taken to complete the presidential vote tallying could generate unnecessary tensions, rumors, and hard feelings amongst Kenyans. We understand and appreciate the need for IBC to be thorough in ensuring the process is credible. While we commend the effort, we also encourage IBC to do what it takes to conclude the tallying process. We appreciate how well and with what strength, with what dedication they have continued to carry out their work. Johnson Arthur Sakaja nere omogavana bw'ekaunti ya Nairobi, oyio okonyora omoseneta bw'ekaunti eyio nigo anyare koba gakorarigwa emambia ya bono amo nomo county returning officer. Ase ensemo ya Kasarani ime y'omochie o Nairobi. Sakaja nigo konya korigia ekerogo ekio goetera ase ekiama kia UDA magega y'okomobua Polycarp Igathe bw'ekiama gia Jubilee na konyora chikura chire chiribu chimia isano nemo chimikia chiribu chimia isano nemo merongo kianda na kianda chimia isato merongo kianda na ibere Ase obochori bwakoreka rituko ria Jumaine chitariki kianda omotenyi o gatano na gatato omwaka oyo, nigo ararigwa bene bono, gose nigo ararigwa emambia ya bono abwo ase ababwatani baye banyara koba bakogokera obobui bwaye Sakaja. Returning Officer for the Nairobi City County Governor Elections 2022 do hereby declare that Johnson Arthur Sakaja is duly elected the Governor for Nairobi City County 2022. Thank you very much. The certificate of the elected county governor reads as follows. The county returning officer hereby declares that Johnson Arthur Sakaja of passport number A1627553 has been duly elected as the county governor for Nairobi City County in the election held on 9th day of August 2022. A county returning officer, Gogo Albert Nguma, signature dated this 14th day of August 2022. Thank you very much. Omoriki bw'ekiama kia ODM Edwin Sifuna nere omoseneta omochore bw'ecounty ya Nairobi chingaki ararigwa emambia ya rero nomo county returning officer ase ensemo ya Kasarani ime y'omochie o Nairobi. Sakaja ngosaba okwabera Sifuna nigo konya korigia ekerogo ekio goetera ase ekiama kia ODM abwo ase bono anyorete chikura chiribu chimia isano na ibere na ikomi na isano nemo chimia isano na isato merongo etano na ibere na isano nemo abwo ase ababwatani baye barenge ase ensemo ya Kasarani banyara koba bakogokera obobui bwaye kegima abwo ase ateba agocha goikerania onsi aria anyarete koba gakobariera eira. As duly elected as Senator, Nairobi City County. Leta zile certificates. Nipatie ID yako nikuandikie certificate. Eh? Ah, hawezi fungiwa yeye. Kaeni hapo. Ilete. 239 has been duly elected as the senator for Nairobi City County in the election held on 9th day of August 2022. Name the county returning officer, the signature dated this 14th. Chingaki bono Sifuna anyora certificate yaye yomo senator mochore ime county ya Nairobi niganyara koba kagokwanera ababwatani baye amo nabarikia mang'ana abwo ase abori abamenyi be county ya Nairobi tari gochia kobaiyeria nonya ng'ake na rika riaye nigagochia gokora emeremo koreng'ana na emeremo yomo senator agokora ase county. For these results, and mine is just to say that we are all under a lot of stress and pressure, and that when you see us raising some of these issues, it is not personal, it is just because people have been waiting for these results for a long time. First, I want to say thank you so much to the Almighty God who has allowed us to see this day. We have had very peaceful campaigns in Nairobi and everybody agrees. I am very proud that we have been able to complete this exercise without much incident. I want to take this opportunity as well to thank all of you, the people of Nairobi, for honoring me with this particular position, and I want to assure you that you know my capacity You know my work, my ability. I will serve you diligently every day. I will wake up to work for the people of the county of Nairobi. I want to also thank Tim Sifuna, who is here. Led by my chief agent, Collins. Collins, just stand up and wave. Asante sana. You have done a fantastic job. And I just want to say that sitawaangusha. Asante sana. I also want to take this opportunity to thank my family. My wife is here, Didi. Thank you so much for allowing us to go through this process and for the support that you have given me, even my family back home in Bungoma. I know that we are going through a difficult phase, but now we will have an opportunity to go home and bury my kuhu, who passed away just 2 days before the election. She was not able to see me as senator, but I will be taking my certificate to her at home. I also want to thank everyone, all our competitors. I think we have had a very good campaign. I am proud to say that I have gone through this entire campaign without mentioning any of my opponents, but I consider them worthy opponents, and I just want to say that they're welcome to work with us. Ase ntunde yende naende omusubati Esther Muthoni Passaris nigagocha kora abamenyi be county ya Nairobi ase egeka kia emiaka etano ere bosio magega yokoegwa ecertificate buna omo woman rep omochore bwe county ya Nairobi. Passaris nigo anyorete chikura chire chiribu chimia isano nemo chimikianda gose chimia isano nemo merongo kianda na isano na isato chimikianda merongo ebere na kianda abwase bono agokeire obobui bwaye ase agocha kora abamenyi be county eyo ase tunde yende naende. Therefore wish to issue the certificate of the elected county woman representative to the National Assembly. The certificate reads as follows. Certificate of elected county woman representative to the National Assembly. The county returning officer hereby declares that Esther Muthoni Passaris of ID number 8619088 has been duly elected as the county woman member to the National Assembly, Nairobi City County, in the election held on 9th day of August 2022. There's a seat. Make a copy. Copy. Unaleta certificates. Boigo nakwana n'abamenyi be county ya Nairobi abo barenge ime ya Kasarani amo n'abariki amang'ana ase abakera bonsi ng'a mbuya mono ase okomwegena naende komoa entunde yende. Boigo nanyara kobaga komonyora tata omwabo nyagosira oyo osirete omotinyi omotang'ani bwa omwaka oyo ase ateba buna embwa engiya y'oborai abwate nkorwa ase amaorokererio atata omwabo. And your entire team, the entire IEBC team of Nairobi, the people of Nairobi County, the citizens who voted, even those who didn't vote, because we will serve all of you. My team, okay, okay. My team, my campaign team, my Azimio family, from Baba all the way down, I want to say thank you. The biggest glory goes to the Almighty who has kept this country together, and in the spirit of God is love, we under Baba are preaching the Azimio La Umoja message. I want to say thank you to all the voters in the county of Nairobi. We will work tirelessly to serve all of you. When we get into office, we don't care which party you are, we don't care whether you voted for us. What we care is to deliver on the promises, and we are guided by the manifesto of the Azimio family. We are very grateful to all of you for maintaining the peace during the campaign period, and we pray that that same peace will be maintained after Baba is announced as the fifth. What, what I want to say here is I'm very grateful to my entire family. And as I dedicate myself to serve this great country, county of Nairobi and Kenya at large, because Nairobi is the capital city, I want to dedicate this win to my father, who passed away in January and is not here to see me win this. And because he loved this country so much, I want to say, Daddy, as I dedicate this win to you, I will do everything that you taught me to serve with integrity, to serve with compassion, to serve with the Spirit of God in everything that I do. I will do all that in your honor for the great people of the county of Nairobi. Mwanchi omorigereria naraywo ase bono korende amange enchera are gocha, gekoraga ensemo ya bono botuko noche koyanyora ase enchera y'oboikeranu amo noyominto Evaline Osero. Igo tobaisa gosuka korwa Ndizi TV nero obwansu bw'omogusii. Korende emeroberio nemenge ere enchera gocha, ekero togokora amang'ana amaya noche konyora omoroberio obasinto bochondo, naboigo chikoraga chinsa ikomi nemo noche koumerana nere mokogoti Joseph ase omoroberio bw'emisa enchenu Jumapili. Igo bono tobaise gosuka onye gotagete gotera konde gwensi nabo okona gosaba goetera ase enamba y'esimi eywo ere ase TV yao. Oria tobwaterana komo ase ensemo y'ebimanyererio nigo akorokwa Joshua Auta, na oria bwenekia buna chibicha na eriogi ria goikereire ase enchera y'obotoereru kegima nigo akorokwa John Kibati. Na inche nigo nkorokwa Sarah Nyarangi Ontita, nakoganeire otware oborigereria obuya ime ya Ndizi TV.